Man tiga minanyi Paulo ji Timothai. Ikanam nano rakwafatwatek. Umrarale ni Yesu pilam suyinda amir ngendawo mapilam suyisira tawang. Ta uriwo jida ruruciso ngarananyi amataduto. Akano nanawunanyi amataduto. Nusi iraralena si Yesu no mapilam soy jinyo tawam jinyo akwan lamlam soy da o kape kaktenyo sirado cinayi. Ta ikuyuyat nyo pa sumidong so farida. Harapan mo o akman siya pare ipang nanawodo amraralay ni Yesu atawo. Ano amyenso tawo may limang no macisalado ciri-ciring nanyi Yesus Kristo panyusingan ta. Kapacitarik nado ipang nanawuta ciri-ciring nanyi amataduto o akmarana sang atawam mapagama abwata so katatengan. So ikano yung da makrano kapaci sikasikada manamwad. So iya naranado ununedano panginanagtanda paci lilimananda jida mangano yungi. Ta uriwo yapuano katoda mangamaugan so malas nakenakem akano maragat icicirawat da. Nakenakem da nyira umraraleni amataduto naknak mendawo kapinyirpidanya. Manuyungu kati yapiano umagapso parainani amataduto. Tanaabo nyirpi masaringan. Matarak atawutado karawan abu atawo nipalulutaan. Sikarwan taranao karawan eya. Abo paluluntaga. Murian numenso kanenta kano ayubta isaraitan. Ukumakrebso karuno nyerpida makikayi sira kalyetan. Ta masangasirano aboso angangayan pare mawurwurso nakenakem. Ukapalit no akman sang mangay sirado makutokutod lilano apoy mangay no makwa. Umakraranano nyerpiam yapuan nano meja madadayan raratena. Ta amienso tawa te makrano nyerpi. Ato ngaruranado manuyong nanawunyi amataduto. So ikaruna ranano ikingenano ununed. Imurana nanyipamnekanyi amataduto. Yamagapso farena. So pimakarwan mo nado akmansang maragat kagap mo so misuminugat ununed. Macilulukado apiagananyi amataduto. Kapigangan mo niya. Di mo aaywan wo kapangarilong mo. Jika ayo-aywan. Jika uya-uyagan. Makuyuyat ka umagapso paray na ni Yesu. Akmanso macipalayo-layo. Kumakrebso kanginado pacipanman na. Jimo to naribuan wo niturunara na jimo. Tumiyunong ikafeno pad mo. Ta uriwo na agagarano na nipamnakan jimo ni amataduto. Sumuna nipilimangano nang do tangayino arua tawo. So ikano yung no akmansang. Uya ko ipanci jimo yung kadko si amataduto. Ni mga maugso meja madadayan akanyi Yesus Kristo. Janyagay mancino manuyong ciring do tangayinani Pansyo Pilato. So apan mo so manuyong nipakulivafa ko jimo ciri-ciring. So ikabuno karatan mo
mangira na do araw na no iyayin ni Yesus Kristo panyisingan ta. Si maratang ranawo araro ni pamnakanani matadutuam mayra na si Yesus Kristo. Ta iyawo manuyong arwarwayin ta. Mavifo abwataso ikararwa panyisingan do peja mga matawan na. Ta si matadutuam dawakwak. May bagay do, di machis nga nino tawo amanyere. Abwata pa wo, ni makachita siya tawo. So ikabo no, machisarap da. Inawi no, tumiyonong arwarwayin ta. Katalamorong na nyatan. Amen. Parimanan mo do aruso kangangay si jayi kwayaan. Ta disira mapakarwaroy. Jida mingan-nganan wo arua aprapratanda. Ta jidatan nge wo katona miyono nganunang ikapyada. Ta siya mataduto wo ipigan ganda. Yamantanyatan so meja madadayan. So pancen mo nira mapifare so apya fare. Karunus da manyidong so icatatao da. No si akman sira sang akmadi piparun wo pemi masaw dandaji amataduto. Akiyan na pano tumiyonong ikafeno pagada. Imura na mo Timotay. Anakuam agapan mo wo nipakulifapa kujimo fare eyan. Piyanan mo do ununod mo wo fare eyan. Taji mo ngapawo abwata so angangayan ciri-ciring. Taya menso ya tata sakatawo mapakateneng yaman cino dakapakateneng ranado akmansang. Yajak mansang ta sirani mavuraw so nakenakam di amataduto. Inawi simyen jinyo wo pangangarilawan na ni amataduto.